Scéal grá. Lá amháin, chonig sí pól ina háit ibre. Cheannig sé cafe. Rinne sé manga gaire léhi. Thug sé síne láimhe dí. Bhí sé dathúil, rathúil is flathúil. Is beag nár ghairt sí a chafe. Bhí sí ag cre leis na néaróga. Bhí sí tapógach, cé nár ol sí cafe í hain. Bhí sí i ngrá. Bhí sim eici ann. Bhí sí geallmhar éir. Bhí nóisian eici dó. Bhí dúil eici ann. Bhí sí doirte ann. Bhí sí gafa leis. Fiú nuair a tháinig a dhearthar lena watáin. Bhí sí tógtha leis. Fiú nuair a chaith sé tíléine aráiste. Bhí grá eici dó. Fiú nuair nach raibh sé ag manga gaire. Ach bhí sé ag manga gaire go minic. Agus bhí matáin aige. Chuir sé lisne ina grua. Thocraigh sí carta Valentín a scríomh chuige. Apól. A fól. A fól. A fól. Tá rósanna dearg. Tá éan in san spéir. Is málam de aig agus do watáin goléir. Ugh, a smuoinnig sí. Ró láv. A fól. Tá rósanna dearg, aber lumsa. Tá éire aontaithe, duite agus dumsa. Ugh, a smuoinnig sí. Ró fola túil. A fól. Tá rósanna dearg, is stáil thu. Ní bhaidh farraig má fósaí tú mé inniu. Ugh, a smuoinnig sí. Ró lua. nó béidir go bhfuil sé granmhar. Bhí sí ré lena carta. Bhí is eici a ordú. Dólam sí é de ghlan bheabhair. Bánín le banne curca gan siúcra. Bhí sí ré. An 4 lá déag de bhí Feabhra a bhí ann. Críoch a héan. Tháinig sé isteach le fear eile. Críoch a dó. Thóg sé an carta, agus thosaigh sé á léamh. Tháinig díomá an domhan uirthi, nuair a dúirt sé. Ní hiigim. Úsáidim an ghaeilge ma chafe a ordú, mar tá lascanna 15 faoin gcéad a gcuimh. Ach níl mór an ghaeilge agam. Is féidir am thu a bhúna, a dúirt sí, le fón agus le flosc.
Níl an oinne, an claachta ná an díon seaswacht agam. Well, imacht gan seacht ort. Cuiream daoine spragúla, díograseacha, timpeall orm. Críoch a trí. Tháinig sé isteach le carta ina lámh dí. Bhí dán scríofa aige. A bhláthín. Tá mo chrí lán de thula a eiceáil gach lá. Bhhailm bheith I do bhuachal mo ghra. War siad le chéile go sonna sásta as sin amach.